Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 5 dap ba, masat 1 dap nawng daju, masat 253 dap nawng dap dung ginra, Dabak Hka Kau Pungling Myen Hpyen Gumshem Dap hte Sama Wang Myen Hpyen Gumshem Dap lapran na, U Hkai Hkyet kaw Mat 13 ya shani, hkying 10 aten kaw nna Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni kasak poi byin ai lam nga ai re. KIA hpyen dap dap dung nga ai shara de Myen Hpyen Gumshem Dap ni ga kanaw mawdaw hte lam htu waw shadut chyinglau shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, lahkawng maga gasat poi byin wa ai rai nna, shiga lawng lang hkum tsup hpe naw matut sagawn nga ding yang re. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw Mat 12 ya shana de, hkying 2 aten hta mung, Sama Kawng lawu U Hkai Hkyet hte Hkindu Kawng mayan kaw shang chyinglau shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni laknak kaba hte gap gasat ai hpang, shana de hkying 4 manit 25 aten kaw nna lahkawng maga gasat poi laja lana byin wa ai lam nga sai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw hpyen n-gun jat ai lam, hpyen lang rung rai htaw shalai la ai lam ni ding yang galaw nga ai majaw, KIA hpyen dap hte gasat poi matut manoi naw byin nga ai re. KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni KIA hpyen dap nga ai shara de, bulldozer mawdaw hte lai lam waw nna maden shang wa ai majaw, gasat poi ni jahkring hkring byin nga ai re hpe mung chye lu ai.